mangava te čitinav nekobor te vakera mudra misli taro Hasan el Basri. Nane te ovel dersija kotar o Hasan el Basri adava na čitine. Ov tano taro adava poznato. O Hasan el Basri. Em vakerela o Hasan el Basri. Poveke tane, ama me nane te vakera po eden, po dva, po trin, nego ka čitinav nekobor mudra lafija taro Hasan el Basri ki kraj. Vakerela: O tu čhavo e Ademeskoro, tu sian zbir taro dive. Koga nakhela jekh dive, agjaar i nakhela jekh delo tutar. Vakerela, o dunjaluko tano samo jekh suno. A o ahireti tano ugušteja taro suno. O stvarnost. O verniko darela taro pe gjunahija. A okova kova so e munafiko, ov tano, vakerela, sigurno taro pe gjunahija. Nane le demek le gjunahija. Najbari kazna e manušeske tano, vakerela, zoralo srce tano. Tvrdo srce, bizo oset. Te na ovel le emotivno srce. Najbari kazna e manušeske. Koj pendžarela e Allahe, asavko zamangela le. A koj, vakerela, pendžarela o dunjaluko, zapoznajnela o dunjaluko, asavko mrzinela le o dunjaluko. O meribe razotkrinela o čačipe akale dunjalukoskoro. Vakerela, o pobožnost i o takvaluko nane, vakerela, ko šuže šeja, ko šužo srce. Kozom mangela o ustadi kaj galibi. Akava tano bitno. O verniko tano sar jekh patniko. Stalno tano podgotvimo te patinel. O Kur'ani tano pismo taro tiro Gospodari. Razmislin bašo adava. O asajbe bizo, vakerela, te razmisline, mudarela o srce. Ma dikh kozom tane tikne o gjunahija, nego dikh protiv kaste kergjan o gjunahija. O verniko živinela maškar ki dar hem ki nada. Koj mangela akava sveto poveke taro ahireti, ka izgubinel hem pi idnina, hem, vakerela, pi segašnost. O najšukar manuš tano okova kova so najveke darela taro Allah tebareke ve teala. Ispravin, popravin okova soj maškar tute hem ko Allah, o Allah ka popravinel odova soj maškar tute hem ko manuša. O sabri tano, vakerela, bogatstvo kova so nikogaš na trošinela. Okola kova so najveke setinena pes ko meribe, ola najhari grešinena. O džandipe bizo delo tano dokaz protiv tute. O manuš tano ki vera taro po društvo. Adaleske pazin kasa družinea tut. O srce merela sar so merela o telo. A leskiri hrana tano zikri Allahe tebareke ve teala. O tu čhavo e Ademeskoro, na sian stvorimo baš akava sveto, nego baši večnost, bašo ahireti. Koj non stop ka setinel pe ko meribe, asavko ka ovel zadovolno hem odolea so isi le hari taro dunjaluko. Grevo po grevo ka lakerel o srce, sa dži ko to srce na ovela skroz kalo. O licemeri, o munafiko, kerela šukar lafi, ama o delija leskere tane sa čuče. O verniko tano strogo korkori ki peste, a miloslivo sprema ko javera. Najbari mudrost tani o manuš te pendžarel po čačutnikano than. Kote tano leskoro than. Koj natprevarinela pes baši o ahireti, akava ka resel celo sveto. Ti čhib tano lavi, ako mukhea le, prvo korkori tut ka halol. O srce kova so na rovela tari dar taro Allah, asavko srce tano nasvalo. O razmislibe tano ogledalo e vernikoskoro. O dunjaluko isi le početok hem kraj, a e ahirete nane le kraj. Koj ka popravinel pi natrešnost, ko andrunipe, o Allah ka popravinel leskoro avrunipe. Leskiri nadvorešnost. So isi tu ko srce, adava ka sikave. Sekova vozduh kova so avdive dišingjan le tano tuke signali panda jekh čekor deka popaše sian ko meribe. Zadovolstvo odolea so isi tut tano najbaro bonus. Zadovolstvo odolea so isi tut tano najbaro bogatstvo. O verniko koga ka grešinel, pokajnela pe. A o licemeri koga ka grešinel, opravdinela pe. But keribe lafi mudarela o srce. Koga o srce ka rumingjovol, celo telo tano više rumimo. Najbari kazna tani o Allah te lel tutar i slast ko ibadeti. Najbari kazna tani o Allah te lel tutar o slast ko ibadeti. Koj rodela o zadovolstvo e manušengoro pod sekoja cena, agjaar so holjankerela čak e Allahe, asavko ka našavel hem e manušen, hem e Allaheskoro zadovolstvo. Ma dikh kozom tano tikno o grevo, nego dikh prema kaste kergjan o grevo. Prema ko Allah. O dunjaluko tano trin dive. E rati kova so nakhla, tajsa kova so na pripadinela više tuke, adava, hem o avdisutno dive, pa pazin so kere avdive. Sekova dive vakerela pe tuke: Me sijum nevo dive, hem ka ovav svedoko baši sa te delja so ka kere. O grevija tane lesna, vakerela, ki čhib, a phare tane ki vaga. Koga o manuša asana, o srca lengere merena. Koj darela taro Allah, o Allah ka kerel asavko manuš, vakerela, te daran les taro javera. To životo tano pokratko taro adava nego so tu misline. Najbaro slepilo ko rolipe tano ko rolipe srcesko. Tu našea taro meribe, a o meribe prastala pala tute. Ako to srce na treperinela koga andinela pes o Allah, puč le soske. O verniko stalno kerela pe peskrivo. A o munafiko stalno dikhela deka kriva tane javera. O ahireti avela, o dunjaluko džala peske. Pa ov taro čhave ahireteske. Akala tane te vakerav nekola izjave taro Hasan el Basri rahimehullahu teala, o Allah najbolje džanela, panda kozom isi le asavke mudrostija, asavke nasihatija,